حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah para jemaah sekalian, kita mulakan pengajian kita pada malam ini, kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani. Kitab yang telah disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Sebelum kita mulakan seperti biasa, kita akan baca zikir istighfar dan juga mengingati kalimat tauhid dan mengingati nama Allah Ta'ala. Khusyukkan hati kita pada Allah, lupakan segala ingatan kita di dunia yang lain. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ila hadrat sultan awliya wa salihin Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Wa amadana bihamdihi wa anasana bi barakatihi wa nafa'ana bi barakatihi. Ila hadrat ahli silsilati tariqatul qadiriyah wa khususan Syekhna Mursyidina Ramitana Sayyidina bin Sayyidina bin Qadir Mansur lina Qadir Jailani Baghdadi. Sya'nillahu wa lahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara astaghfirullah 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 Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam jadidu imanakum biqauli la ilaha illallah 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 La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma ya mu'allim Ibrahim 'allimna bihi. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana. إلهنا أنت مقصدنا ورضاك أعطينا محبتك معك صلى الله على سيدنا محمد. Amin.
Ya, muslimin dan muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, syukur pada Allah. Marilah sama-sama kita memberi salam pada junjungan besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabiullah. Assalamualaikum ya Sayyidil Mursalin. Assalamualaikum Imam al-Muttaqin wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, mari kita beri salam pada Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Sultan Aulia. Assalamualaikum ya Sultan Al-Arifin wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, alhamdulillah dalam kita mengaji kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani yang telah disampaikan kuliahnya oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Jadi latar belakang saya sekarang ini, skrin belakang saya ialah kubah warna biru, merupakan kubah di makam Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Alhamdulillah. Jadi maknanya di Baghdad ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan satu hari kita akan dapat sampai ke sana insya-Allah. Ya para jemaah sekalian, kita pada malam ini memasuki di muka surat 349 dalam majlis yang ke-46. Perihal mengikut jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada pelajaran yang lepas, Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani telah memberikan pesanan kepada kita supaya hidup kita di dunia ini tidaklah seperti mana yang kita tumpu habis-habisan, tidak. Sebab dia hanya tempat persinggahan, bukan tempat kita kekal. Manakala akhirat pun yang tempat kita nak balik, bukan akhirat tu yang kita tuju. Sebab itu juga adalah makhluk Allah. Tapi yang kita tuju, yang menjadi matlamat kita dalam perjalanan hidup kita ini ialah menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dari dia kita datang dan kepada dia kita kembali. Dan kita nak kembali kepada dia dalam keadaan dia redai kita dan menerima kita. Itulah tujuan kita. Itu yang kita baca, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Tuhanku, Engkau lah yang kami maksudkan dan keridhaanmu lah yang kami tuntut. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, jadi pesanan guru kita Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz, apabila kita benar-benar memperhambakan diri pada Allah, Allah akan mudahkan kehidupan kita. Sebab hidup ini semua dalam kuasa tangan Allah. Allah yang melakukan segalanya. Walaupun pada zahirnya kita nampak orang kaya, orang milioner itu zahir saja. Hakikatnya semuanya daripada Allah. Sebagai bukti sekarang ni, orang kaya ke milioner ke bilioner ke, semuanya duduk dalam negeri. Tak ada kalau orang keluar. Dia ada jet plane pun dia tak boleh juga nak keluar kerana border semua tutup. Tengok. Semua flight semua tutup. Semua turun. Tak ada lagi yang terbang. Mereka segelintir untuk urusan-urusannya tertentu. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, begitulah dunia yang kita lalui sekarang ni. Dia hanya tempat persinggahan. Jadi kita ambillah bekalan untuk kita bawa balik ke negeri akhirat kita. Ya, kata Tuan Sri Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz pada muka surat yang ke-349, majlis yang ke-46, perihal mengikut jejak Rasul. Telah berkata Sidi Syekh Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz radhiyallahu an pada pagi Ahad 18 Rejab tahun 545 Hijrah. Tajuk kecilnya, ikutilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak dipimpinnya engkau kepada pengutusnya. Jadi kita ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita nanti akan Nabi pimpin kita untuk bawa kita kepada Allah. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebenarnya dia adalah babullah. Babullah itu mana pintu Allah. Kita nak menuju pada Allah, kita kena ada pintu. Pintunya ialah siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buktinya kita tak akan mengenal Allah, kita tak mengenal apa itu Islam, dan kita tak mengenal apa itu akhirat, tak mengenal apa itu dosa dan pahala, dan tak mengenal neraka dan syurga. Segala-galanya. Melainkan dengan datangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dialah pembuka pintunya. Dialah pegang kuncinya. Dialah yang akan memimpin kita kepada Allah. Jadi sebab itulah orang yang nak menuju pada Allah, dia tak dapat sampai pada Allah selagi dia tidak melalui pintunya. Macam mana masuk ke dalam rumah kalau tak melalui pintu? Dia pergi kanan ke kiri tak akan dapat masuk. Melainkan melalui pintu dia akan masuk. Jadi pintu kita ialah Rasulullah SAW. Jadi siapa yang
mencontohi Rasulullah SAW, mengikut akhlaknya, sifat-sifatnya, sunnah-sunnah seberapa termampu, dan juga banyak bertawassul dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, berselawat pada Nabi SAW. Rasulullah akan pimpin kita, bawa kita kepada Allah Ta'ala. Itu Allah Ta'ala sendiri telah beritahu. Kita dalam solat, kita minta pada Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukkan kami yang benar. Allah Ta'ala jawab. Allah Ta'ala kata pada Nabi kita, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Sesungguhnya engkau ya Muhammad menunjukkan jalan kepada jalan yang lurus. Kita nak jalan lurus, kita tak boleh buat sendiri-sendiri, tak ada. Kita kena ikut cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barulah kita sampai jalan lurus, dan begitulah baru sampai kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dunia ini umpama pasarnya sebentar lagi akan ditutup. Dunia macam pasar lah. Orang kelang kabut beli barang tu beli barang ni, macam-macam semua. Ya, tetapi dunia ini akan tutup. Tutup tu mana akan kiamat. Tutuplah pintu memandang kepada manusia dan bukalah pintu memandang kepada Allah. Jadi sebelum dunia tutup pintunya, kita sendiri tutup pintu, kita pandang pada manusia. Apa makna pandang pada manusia? Jangan sangat bergantung pada manusia. Jangan sangat berharap pada manusia. Jangan sangat mengambil kiri kata manusia itu kata manusia. Kita tak boleh stop daripada kata-kata manusia. Ghayatul ridha'in nas la tudrak. Kata pepatah Arab, puncak keredaan manusia kamu tidak akan dapat mencapainya. Tak akan. Kita buat macam mana baik pun akan ada orang komplain. Kita cakap macam mana baik pun ada orang twist our word. Dia tukar-tukar. Jadi akhirnya sampai orang menuduh kita. Itu sudah permainan dunia. Jadi jangan berhiraulah dengan dunia ni. Kalau wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluk, Allah Taala kata, kalau kamu nak turutkan kebanyakan orang dunia ini, mereka akan menyesatkan kau. Sudahlah biar. Kita yang buat ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukkanlah kami yang lurus, kita ikut jalan lurus, siratal mustaqim. Allah Taala suka, orang tak suka tak apa. Jangan orang lain suka tapi Allah Taala tak suka. Itu yang tak mau. Allahu Akbar. Tutuplah pintu-pintu perusahaan dan sebab musabab pada keadaan kemurnian hati. Tutup pintu perusahaan. Maknanya pintu perusahaan itu segala usaha-usaha. Segala sebab-sebab. Kita ni dalam hidup dunia, kita berusaha. Tutup pintu perusahaan. Maksud tutup pintu tu, tutup pintu harapan kita kepada perusahaan. Harapan kita pada perniagaan. Harapan kita kepada kepandaian kita, semua kita tutup. Maksud tutup tu, jangan kita letakkan harapan kepada satu apapun. Sebab semua yang kita letak harapan, semua adalah makhluk. Kita harap pada manusia, manusia pun makhluk. Kita harap pada pekerjaan kita pun adalah tidak bernyawa kalau tidak ingat izin Allah. Tengok sekarang, banyak pekerjaan, travel agent semua tutup. Dah tak ada lagi orang nak travel. Macam tu juga penerbangan pun turun, tutup. Karena tak ada orang nak boleh terbang. Subhanallah, pada satu ketika sebelum COVID, begitu sibuknya orang terbang sana, terbang sini, ya. Penerbangan pun mencatatkan keuntungannya berbilion-bilion dolar. Masya Allah, Masya Allah. Tapi sekarang, tak ada. Itulah. Sebelum mereka tutup kita tutup mereka. Maksud kita tutup mereka tu, maknanya kita tutup pengharapan kita. Jadi harapan kita hanya kepada Allah. Pada keadaan kemurnian hati dan pendekatan batin, jadi pada masa sekarang ini hati kita bawa kepada kesucian. Bersihkan hati kita, kemurnian. Buangkan sifat-sifat mazmumah, sifat-sifatnya tercela riya, ujub, semua takbur, hasad, dengki semua. Dan pendekatan batin yang akan berkaitan dengan diri kamu. Kitalah ni, hati kita, batin kita sucikan. Yang kena mengenai diri kita. Ini penting. Sebab Allah Ta'ala tengok pada kita, harta kita, pekerjaan kita, gaji kita 10,000. Allah tak tengok. Allah tengok pada hati kita, amalan kita, bagaimana kita hidup, perjalanan kita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukan yang ada berkaitan dengan orang lain dari kaum keluarga dan para pembela kamu. Jadi jangan kita ingatkan orang lain saja. Kita ingat diri kita dulu. Ibda' binafsika thumma biman ya'ul. Kata Nabi, mulakan dengan diri kamu sebelum kamu mulakan dengan orang lain. Mulakan diri kita. Kita nak memperbaiki orang. Diri kita perbaiki dulu. Kita nak betulkan orang. Betulkan diri kita dulu. Kita nak jadikan orang taat. Taatkan
dekatkan diri kita dulu pada Allah. Kita ni sekarang banyak bercakap, banyak kita belajar, banyak dah kita belajar, kita dengar. Tapi kita nak berubah. Kita bukan hanya bercakap, kita nak berubah. Selagi kita tak berubah, selagi itu tak ada manfaatnya. Banyak bercakap, banyak bertazkirah, semua tak ada faedah kalau tidak kita beramal untuk perubahan. Cuma biarkanlah apa yang kamu usahakan itu buat orang lain, manfaatnya buat orang lain, hasilnya buat orang lain. Lalu jangan lupa pula kamu minta apa yang khusus buat diri kamu dari limpahan kurnianya Allah. Apa yang kita buat, usaha kita ni ke dunia kita, biar orang lain mendapat manfaat. Macam kita sekarang cari rezeki, isteri dapat manfaat, anak-anak dapat manfaat, orang lain mendapat manfaat, fakir miskin dapat kita sedekah buat manfaat. Kita buatlah kebaikan. Sebab Nabi sendiri telah mengatakan khairun nas man anfa'alin nas. Sebaik-baik manusia, manusia yang memberi manfaat kepada manusia. Jadi kita, orang paling baik antara kita, orang yang beri manfaat. Jadi kita macam itulah. Kita buat kebaikan. Kita cocok tanam pokok buah-buahan. Orang lain makan, burung-burung makan. Tak apa. Kita bagi orang. Itulah dia orang yang paling baik. Tapi yang untuk kita ni, diri kita ni, apa yang kita nak buat? Diri kita pembersihan jiwa, rohani kita, untuk dekat nak balik pada Allah. Allah bukan tengok harta kita, tapi Allah tengok hati kita. Itulah kita nak bawa hati kita menghadap pada Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Biarlah duduknya jiwa kamu itu dengan dunia. Jiwa di sini maksud nafsu. Yalah, terjemahan nafsu dalam bahasa Arab jiwa lah ya. Jadi terjemahan dia, jadi kalau kita pakai perkataan jiwa ni, kadang-kadang kita nanti keliru. Jadi kita kata nafsu lah. Kita kekalkan bahasa Arab dia tu ya. Biarlah duduknya nafsu kamu itu dengan dunia. Nafsu biar dengan dunia. Ya. Tetapi pastikan duduknya hati kamu dengan akhirat, sedang kedudukan batin kamu pula dengan Tuhan Allah Ta'ala. Jadi biarlah nafsu kita dengan dunia. Sekarang kat dunia saja. Jangan kacau aku punya hati. Jangan kacau aku punya ibadat. Jangan kacau urusan aku dengan Tuhan. Ini urusan dunia, nak makan, mungkin ada nafsu lah. Tak nafsu sebenarnya nak makan. Nak duduk rumah, nak pakai-pakai, kena ada nafsu. Sekadar itu saja. Nafsu tu biar kekalkan dekat dunia. Tapi hati kita, batin kita, hendaklah bawa kepada Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kelak tentulah engkau akan tahu apa yang engkau inginkan. Sebab bila kita doa kepada Allah Ta'ala, Allah akan beri kepada kita apa yang kita kehendaki, keperluan kita. Bahkan bukan dunia saja, dunia dan akhirat. Tetapi kita ni kadang-kadang kita fikir bila cakap macam tu, kita fikir nak keduniaan. Sebenarnya orang-orang yang makrifat kepada Allah Ta'ala, bukan dunia itu jadi matlamat mereka. Kenapa? Sebab dunia ini hanya sementara, sekejap saja. Ibarat kata kalau ada orang kata aku bagi kau rumah ni, tapi rumah ni hanya duduk 1 hari. Nak buat apa rumah 1 hari? Aku nak kalau rumah tu kekal selama aku. Jadi macam itulah tuan-tuan. Kita ni kadang-kadang memilih benda yang tak kekal untuk mengatasi benda yang kekal. Padahal akhirat tu kekal. Tapi kita menolak, tapi akhirat kita pentingkan dunia. Dunia seolah-olah itulah matlamat kita. Salah, tak betul. Ya, kita kena perbaiki. Dunia bukan tempat kita, tapi dia tempat persinggahan. Kita cari dunia, tapi bukan dunia untuk matlamat kita. Kita cari dunia untuk bawa kita ke akhirat. Itu sebenarnya. Ya, dunia ibarat seperti laut dan kita sedang berlayar. Kita perlu pada air laut untuk kita berlayar. Tapi tujuan kita bukan pada laut. Tujuan kita kepada pulau yang kita tuju. Pulau yang penuh dengan kenikmatan. Itulah akhirat. Itu tuan-tuan ya. Telah berkata Sidi Syekh Jalani radhiyallahu anhu lagi, kaum khusus ini adalah pengganti para nabi. Kaum khusus itu maknanya para wali-wali abdal, wali-wali Allah. Mereka lah benar-benar pengganti nabi. Kenapa? Bukan ulama ke? Wali-wali ini tak akan menjadi wali kalau mereka bukan ulama. Dan mereka ini yang menjadi wali ini, mereka mewarisi nabi bukan zahir saja, zahir dan batin. Ulama dari segi bahasa kita kata orang yang alim tinggi, tidak. Ulama mana orang yang ada ilmu. Yalah, kalau orang itu seorang ada ilmu tentang fardu ain, mencukupi dia untuk menjalankan perintah dia sebagai hamba Allah,
dan kemudian dia beramal yang soleh, yang ikhlas, dia tak mustahil dia diangkat menjadi wali Allah. Bahkan berapa banyak juga ulama yang hebat-hebat tapi tak menjadi wali Allah. Karena sifat hasad dan kita makhluk yang masih penuh lagi dalam hati dia. Kita tak mau cakap tuduh-tuduh, tapi itulah dia punya keadaannya. Jadi sebab tu di sini kita perhatikan ya, orang yang wali Allah ni, mereka lah benar-benar pewaris Nabi. Kenapa? Sebab mereka mewaris Nabi zahir dari ilmu dan batin dari segi hati mereka, rohani mereka, cinta mereka pada Allah, kasih sayang mereka pada manusia dan sifat lemah lembutnya, sifat tawaduk, rendah diri. Subhanallah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Allahumma ya Allah, bukakanlah mata hati kami supaya kami betul-betul hati kami rendah diri padamu ya Allah. Hati kami bukakanlah hati kami supaya dapat mendapatkan cahaya nur ma'rifatmu ya Rahman. Ikhlaskanlah kami dan semua amal ibadah kami ya Rahim dengan berkat Nabi kami Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Maka terimalah daripada mereka apa yang disuruh kamu, karena mereka menyuruh kamu dengan perintah Allah Azza wa Jalla dan Rasulnya. Wali-wali Allah ni kalau dia suruh, dia cakap, dia bukan cakap kehendak nafsu dia. Macam mana kita tengok para nabi-nabi, nabi kita, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi itu sallallahu alaihi wasallam tidak berbicara melainkan wahyu yang diwahyukan. Mana nabi bercakap tu ikut wahyu. Begitu juga para alim-alim ulama yang menjadi wali-wali Allah. Ulama-ulama yang wali Allah ni, Masya Allah, macam ulama Imam Ghazali, Syekh Baghdadi, Imam Nawawi, Masya Allah. Mereka yang bila bercakap ni, bukan mereka ikutkan nafsu di mereka, tapi mereka ikutkan apa yang Allah kehendaki. Kan dalam hadis kursi Allah Ta'ala kata, bila aku sayang seorang hamba tu, aku menjadi mata dia yang melihat, tangan dia yang bermegang, telinga dia mendengar, lidah dia yang berbicara, kakinya dia berjalan. Maknanya semua yang berlaku gerak-geri seseorang itu, yang menjadi kekasih Allah, yang menjadi wali Allah adalah daripada gerakan Allah Ta'ala. Jadi bila dia bercakap, kadang-kadang memang betul. Wali-wali Allah ni cakapnya sepatah dua patah, tapi masuk dalam hati kita, teringat-ingat. Tetapi kadang-kadang ustaz, maaf kata, ustaz ni syarah, dengar hebat, tapi tak dapat rasa sikit pun. Kenapa? Kerana tak ada percaya dia. Pernah juga Syekh Abdul Qadir Jalani satu masa dia bagi can lah anak dia tu berceramah. Lepas murid-murid dia lah, murid-murid Syekh Abdul Qadir Jalani. Anak dia berceramah keluar Quran, keluar hadis, keluar Quran, keluar hadis. Orang dengar saja. Ya bagus. Lepas tu bila Syekh Abdul Qadir Jalani berceramah, dia ceritakan tentang kucing dengan tikus. Bagaimana tikus ini larikan diri pada dikejar kucing dan bagaimana dia bermaharaja rela ketika kucing tidak ada. Maka orang yang mendengarnya menangis. Kenapa? Sebab daripada kata-kata itu merupakan kata-kata sindiran bagaimana kita manusia ini melakukan perkara dosa dan maksiat seolah-olah macam kita, Allah Ta'ala tak melihat kita. Bila Allah melihat kita baru kita rasa kita nak jaga diri kita dan daripada dosa. Subhanallah. Wali-wali Allah ni bila berbicara ni dia keluar pada hati dia, masuk ke dalam hati. Kita ni kadang-kadang bicara keluar pada mulut, masuk ke telinga saja. Tak masuk ke hati. Allahu Akbar. Itu kelemahan kita. Jadi hari ini walaupun Syekh Abdul Qadir Jalani sudah meninggalkan kita hampir 900 tahun, tapi masuk kita dalam hati kita nasihat-nasihat. InsyaAllah. Amin. Jadi dengarkanlah nasihat dia. Jadi termasuklah Syekh Abdul Qadir Jalani nasihat ni kita dengarkan. Dan mereka yang melarang kamu dengan larangan Allah dan Rasulnya. Jadi maknanya kalau mereka melarang para wali Allah, jangan macam tu. Kita kena ikut. Sebab apa yang mereka larang tu semua adalah daripada larangan Allah dan Rasul. Pendek kata mereka memberi dan mengambil. Mereka tiada bergerak satu gerakan. Bukan dengan kemahuan tabiat mereka dan tuntutan jiwa mereka sendiri. Mereka tak buat kesuka hati dia. Dia nak keluar rumah, nak berjalan, nak pergi mana, dia nak berjalan dengan siapa. Itu semua kadang-kadang semuanya pimpinan Allah. Memang. Sebab mereka ini orang yang di bawah penjagaan Allah Ta'ala. Dia takkan lagi buat perkara. Walaupun kita kata wali itu tidak masuk. Yang masuk itu Nabi. Tapi dia terpelihara. Terpelihara daripada dosa-dosa besar dan berterusan dengan dosa-dosa kecil. Jadi itulah dia kewalian seseorang. Kadang-kadang kita tak nampak wali dia tu wali kita. Kita ingat wali itu dengan jubah besar, dengan tasbih, dengan serban ya. Tapi tak semestinya demikian. Kadang wali itu macam biasa saja. Macam kita juga.
Pakaian pun macam biasa. Kadang kita pakai lagi smart pada dia. Tapi dia tak kisah. Dia bukanlah kotor boloh. Tapi maknanya dia dalam keadaan yang very simple. Sampai orang tak sangka dia itu seorang wali Allah. Itulah tuan-tuan dan puan-puan ya. Allahu Akbar. Mereka tiada tunduk dan patuh dalam agama Allah dengan kehendak nafsu mereka sendiri. Dia tak ikut nafsu. Nafsu kata, ya macam ni tak apalah, macam ni okeylah, ini halal lah. Ini haram-haram sikit saja, tak apalah. Tak ada. Dia tak ada ikut hawa nafsu. Yang haram, yang halal. Yang mana wajib, yang sah, yang tak sah lah. Itu dah. Dia ikut hanya kepada Allah dan Rasul. Allahu Akbar. Mereka seterusnya mengikuti jejak langkah Rasulullah SAW dalam kata bicaranya dan perbuatannya pun begitu juga. Kita nak tahu wali Allah ni mereka punya perkataan, perbuatan sama macam Rasulullah SAW. Apa dia sama? Rasulullah tak ada menyakitkan hati orang. Rasulullah tak ada mengutuk orang. Rasulullah SAW selalu memberi maaf pada orang. Rasulullah SAW selalu memimpin manusia kepada Allah. Bukan kepada untuk diri dia, kemegahan diri dia, tidak. Itulah sifat para wali-wali pun sama juga. Begitulah guru-guru kita ya, habib-habib kita yang datang daripada Hadramaut ya, dengan sifat ikhlas mereka, tawaduk mereka. Allah pun buka mata hati kita untuk kita ikut ajaran-ajaran mereka. Alhamdulillah. Begitulah dia dalam firman Allah SWT, wa ma atakumur rasulu fakhudhuh wa ma nahakum anhu fantahu. Dan apa yang diberikan kamu oleh Rasul, maka terimalah dia. Dan apa yang dilarangnya, maka berhentilah daripadanya. Apa yang Nabi suruh, kita ambil, kita buat. Apa yang Nabi larang, kita tinggalkan. Itu saja. Jadi maknanya, siapa pewaris Nabi? Para wali-wali Allah ni. Apa dia suruh, kita buat. Apa dia larang, kita tinggalkan. Sebab apa yang dia suruh itu kadang-kadang kita tak nampak pada depan mata kita saat ini. Tapi dia adalah merupakan rahsia Allah Ta'ala pada masa akan datang. Sebagai contoh doa kunut. Doa kunut yang dibawa oleh mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Memang ada hadis. Tapi tak semua ulama juga yang menerima doa kunut itu sebagai amalan sunat. Tapi Imam Syafi'i yang antara lain, dia juga seorang wali Allah. Di mana beliau tu Allah Ta'ala telah kasyafkan dengan baca doa kunut ini yang pernah Nabi buat. Dan kemudian dia amalkan dan dia suruh murid-murid amalkan. Ini sangat diperlukan oleh kita hari ini. Bahkan daripada sebelum hari ini pun kita sangat perlukan. Allahumma hdina fi man hadait. Ya Allah, berikanlah kami hidayat. Daripada golongan orang yang kau beri hidayat. Wah, Allahumma hdina fi man hadait. Kemudian kita minta barakna fi ma atait. Berikanlah kami keberkatan apa yang kau berikan. Dan begitulah seterusnya doa itu. Semuanya permintaan untuk kebaikan kita yang sangat kita perlukan pada hari ini. Masya Allah. Subhanallah ya, Imam Syafi'i ini bukan sebagai ulama saja, bahkan dia benar-benar seorang ulama dan kekasih wali Allah. Ikutilah jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya dipimpinnya kamu kepada pengutusnya, iaitu kepada Allah. Kita ikut jejak langkah Rasulullah, ikut sunnah Nabi. InsyaAllah Nabi sendiri akan pimpin kita, membawa kita kepada Allah Ta'ala. Bila mana kamu dekat kepada Rasulullah SAW, nescaya kamu akan didekati kepada Tuhan Azza wa Jal. Sama seperti kaum khusus itu. Kaum khusus maksudnya para wali Allah lah. Kaum tu golongan khususnya special. Itu para wali Allah. Jadi apabila kita banyakkan salat pada Nabi SAW sambil beramal-amal yang soleh, insyaAllah Nabi akan bawa kita menghadap pada Allah. Nah, seperti mana pada kaum itu mana golongan para wali-wali Allah yang telah pun didekatkan diri mereka kepada Allah SWT. Kemudian Allah akan mengeluarkan gelaran salinan pakaian pengetahuan dan banyak lagi yang lain buat kamu ke atas manusia. Jadi, macam kita dihadapkan depan raja, raja pun berikan hadiah. Dia bagi kita pakaian baju kebesaran negara, pingatnya, pangkatnya, kerisnya, dengan baju hebatnya. Begitulah ibaratnya Allah SWT. Maha suci Allah. Bila seseorang itu sudah didekatkan dengan Allah Ta'ala, Allah akan bagi dia kurnian. Pakaiannya, gelarannya. Pakaian itu bukan pakaian macam hebat, tidak. Pakaian itu ialah pakaian kerohanian, jiwa raga dia. Dan pendekatan dia dengan Allah. Dan kebersihan jiwa dia. Dan hati dia yang khusyuk. Itu akan dikurniakan Allah kepada dia. Allahu Akbar. Kemudian Allah akan mengeluarkan, baik. Wahai orang-orang munafik,
kamu menyangka bahawa agama ini boleh dipermain-mainkan dan perkara ini sia-sia. Allahu Akbar. Ini kata-kata Sri Syamsul Qadir Jalan ini 900 tahun dulu. Tapi sekarang bertepatan dengan kita juga. Walaupun dah berpisah 900 masih relevan. Apa dikata memang benar. Orang munafik ni orang yang pura-pura. Pura-pura Islam, zahirnya Islam, hati tidak Islam. Walaupun dia kata dia Islam. Tapi dia orang-orang munafik ini dia suka permain-mainkan hukum agama Allah. Yang mana haram dia jadi halal. Yang mana tak sah dia kata sah. Yang mana tak boleh dia kata boleh. Kenapa? Tak lain tak bukan karena hanya untuk tuntutan dunia. Itulah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, badiru bi amalin salihin fitanan ka zulmatil lail yumsir rajula mu'minan wa yusbi kafiran wa yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Apa dia? Yang mana Nabi kata bersegera kamu dengan amalan soleh sebelum sampai satu fitnah, yang fitnah tu seperti secebis kain yang gelap. Mana gelap? Tak nampak. Maka seorang itu lelaki pagi-pagi hari dia menjadi seorang mukmin, petang-petang menjadi kafir. Petang-petang dia orang mukmin, pagi hari jadi kafir. Kenapa? Ya bi'udinuhu bi'arad minad dunya. Menjual agamanya kerana mendapatkan sedikit daripada dunia. Itulah dia tuan-tuan. Dia jual agama. Dia jual dia punya, kita katakan, hukum-hukum agama. Alah, tak apalah, ini bolehlah. Jadi pasal nak ambilkan hati pada pembesar-pembesar atau raja atau sultan, maka dia sangat ubahkan hukum agama untuk nak memuaskan hati-hati mereka. Itulah akibatnya mereka ini munafik. Na'udzubillah. Tapi ini bukan kita tuduh sama-sama, tak ada. Ini pokoknya untuk pelajaran kita. Wahai orang munafik, kamu menyangka bahawa agama ini boleh dipermain-mainkan dan perkara ini sia-sia. Tiada kemuliaan bagi kamu dan tidak juga bagi syaitan-syaitan kamu dan bagi teman-teman tawalan yang jahat seperti kamu. Tak ada kemenangan untuk kamu. Tak ada bahagian untuk kamu. Syaitan-syaitan kamu pun tak ada bahagian. Hukum agama tetap hukum agama, tak boleh diubah. Mereka atas dasar darurat ataupun dengan maslahat-maslahat yang tertentu. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala ya ampuni kita dan semoga Allah ampunkan semua umat Nabi Sayyidina Muhammad SAW dan dibebaskan mereka semua dan kita juga daripada sifat munafik dan dilepaskan kita semua daripada rantaian syaitan, rantaian syirik. Semoga Allah jadikan kita semua daripada hamba Allah yang dikasihinya dan dapat kita istiqamah atas amal-amal yang soleh dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, jangan lupa kita sekarang berada pada 10 hari awal bulan Zulhijjah, merupakan hari yang sangat-sangat dikasihi oleh Allah amalan di dalamnya. Tak kira amalan sebesar mana, sekecil mana. Apapun amalan yang dilakukan pada 10 hari awal bulan Zulhijjah, lebih tinggi, lebih mulia, lebih lagi dicintai oleh Allah daripada sekalian amalan sepanjang tahun. Sepanjang tahun, habis bagaimana Ramadan? Walaupun Ramadan sekalipun, hanya seorang saja yang boleh melebihi pada amalan 10 hari bulan 10 hari awal Zulhijjah. Siapa dia? Orang yang keluar fi sabilillah, jihad dengan harta dan dengan dirinya dan dia tak balik, mana mati syahid. Itu saja orang yang lebih. Lain pada itu semuanya tak boleh menandingi ibadat pada 10 hari awal bulan Zulhijjah. Jadi apa kita nak buat? Kita puasa, kita sembahyang malam, kita zikir ya. Puasa 1 hari dalam bulan 10 hari awal Zulhijjah dapat pahala seperti puasa 1 tahun. Kalau kita qiyamul lail pada malam-malam hari, pada 10 malam yang pertama bulan Zulhijjah, seperti qiyamul lail kita pada malam Lailatul Qadar. Masya Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ya, jangan lepaskan peluang untuk kita berzikir, beramal dan bersedekah. Banyakkan sedekah pada bulan 10 hari awal ini supaya mudah-mudahan kita diterima Allah dan dilipat gandakan pahala-pahala untuk kita insya-Allah. Dan dengan itu saya mohon diri, tak maaf banyak, dan tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan daripada channel dakwahnya Masjid Qasim Singapura. Marilah sesama kita berderma pada pihak masjid
daripada nombor akaun yang ada tertera di hadapan kita insya-Allah. Sekian saja daripada saya. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.